thing sen mi kol tlang pela bung som ni pakuana ziak tu ti moi chu in hriat ang chu ni maya ko chu ka hritlang pik hle maya amai ro chu bung ni chau ni to box sia han chol ting tang kha nga khlel fe fe khain tam le don sia hei karon nor lui shram dona ngai thlak phei chu shom deuh mai theya amai ro chuin lo ngai thlak tluan thei kha chuan ni lo lung oi shram mai niang chu te ko ka chu au tur tura kot chu lama in be na chu tiang ani lai chuan le lama in be na po an thoma tha hle mai kot chu lam hi pasal tha tlang pela le valu pa ro chu ho an nia si puilam a hun man chet palazara thing sen lam chu tu ma an lein lo lo hlawa anor tu zo ka tangma se phim khurero angai tak zat thung reng pui ngolam hi pasal tha deng ale za chewa ho an ni ve thunga an ni lam hi anin nor na sangang mai ruang chai che thlak tu zok thing sen lam chu chan tha zok deuin langma se hliam an nei ve nual tat maya chu chuan an che ta ti fu min zan thi malo ni bok nen chet vela boi thlak kher mai amai ro chu thing sen lam hi reng pui lama lu tum zok ma khan ni boka si pui lam la in helam hi bo tu an lo da tlem zok bok nen silai man thei to lo china thom om si lo wa thing sen hovin thal fangan thlo furu furu mai chu hla omin nun na la a he phian loi si an rin ai takin si pui ho la chun lo tang thei phian mai bok sia kot chhuat lama tang nor tu te chuan nor tom zelin kho chung anin nor thleng chu ni tamaya le lama khatia konga tanga be tu te ruang chai che thlak tu te nena anin ham poi chung khan lal in lambi tum tur po an lo chuak fel man vek chuni in lal in om ho du thalan in rin ma chuan pasal tha tlang pel ho chuan lal in an va thong ta thut maya lalpa tin lala chu pasal tha ten mun himada tum biau ma se ama berina du miau lo wangin lal in veng tu tlem te ven na noya chuan tui zetin alo mu hil bur bur mai ani kholu na khan ve ve lam bun tu ten an ne lo rin na reng nei ve ho lova azu in lu tuk hi zu hi ana in let ve na sa to bok nen chu chuan ngai sam na pe in na hun takaril rufim pu thei lovina siam fo reng ani lal in veng tu te da that chu pasal tha tlang pe la te tan thil har sa ni hek lo ven lo ang mai lal kong khar chu potleng lopin thin thi diai lo mu lal pa tin lalala chu a har thei der lo mai le ngal amut nalama chuan kalchilin pasal tha tlang pe la chuan han phi tho lop maya lal veng tu te la han che zui then om si lo chutia lal inan rik tak bor bor awang chuan khon bol upa ho po an ma ni in atang lo chuakin lal in chun ron pan khoma alo thleng ma sa piang la chun lo phur mia mia mai si khomor ton tona in be mek te po kho chung an ron in nor lu to boka khua po var fel to in an zol bu ka la ti tham tlang wal an lo loi bok si lo an pasal tha te le tlang wal then khatin tran ral rai an du lain an lalpa ber po ral kuta ta bok sia anin pe ni ngot lo chuan an tan nung dama chuwa ngai na hian an hretalowa an pasal tha te ko ka ho chuan anin pe tange nge a khua var fela leilung chiang takin alang to ang tia chuan si pui kholaya chuan thisen le mi ruang chu du ai tam mu tu ra oma thisen thang hur mai rim chuan alu ne kher mai kho chung mai ni lovin khodaya anin be nalama mi engzat fako nge nun na chan la omang ti la an rasi lo heti lai hian thing sen lampo an him kim bi khau lova an tlangwal panga lai mai chu chan ve bokin hliam le hliam na lu tuk lo te nen an vai mai chuan an hoi thi sung hlom hi ni hota lalpa le lal khon bolu pa ho chulal lei kapuya chuan ron nor chuak dot dotin kot chu lama tang po chuan thing sen mi man an lalfa pa chong sai le a thian te pathum po chun ron kalpui dor dor boka an ka no na chu pai to in an kutero an la phur sak reng thungani lalpa tin lalale khon bol upa ho chun han en kuala te ko ka pa khon bol upa tai vela le lian sang pa sang chuma mela lang ve ho lo mai pasal tha tlang pela chuan lalpa tin lala tuk sam ziela han phi din zot pa hian khoya ngei khon bol upa tai vela le sang chuma hi a han ti fiak thot maya an lalpa tin lala ber po chuan chung mi te om na chu lo hre ho lo mai chuni in
upatai vela le rang chuma chuan ming chuan han ko lo lawa chang tu renga nei si lo chuta le zachewa chuan fi kak mai hian si pui khomi pui om chun lal tuala lo pung khom hne na chuan khoya nge in nu nau te hi in da in thu ruk ni voina hian nu nau pui soi lo soi saturin kan lo thok lawa tar chak lo le nu nau pui soi lo laka kut kan thlak ngai hek lo chu wangin nu nau ho churon hruai chuak ula an tan hlom kan ni love amai ro chu nu nau an lo thlen hmain heng ruang let rem rum te hi seng hoi masaka ngaya tuma tlan chu tum le ko mo bol om lovin tlangwal ho khan ruang hi mun khata nu nau ho mu mai theilo turin han seng hoi teu ati chuan si pui tlangwal lal tuala thing thi thup mai ho churon tho chuakin thing sen tlangwal te po in ven pa in an pui boka thing sen tlangwal panga lai mai tluta te po chumun khata da khomin lal tuala bok chuan an ron chuak le ta a nu nau ho an lo thlen chuan tridakin lal tual zola chuan an ron ding khoma chuta valu pa ro chu ron ding chuakin voina hian si pui khuai kan mel mak hrim wang cheuron run cheu kan ni lo ti in hriat masak kan duani in khobuan chaklian hrang le in lalfa pa chong sai te chou chu liu ani e chong saya nung khir tlat chung lal tual zol ron thleng hlot chu mel zawa tuna hian in lalfa pa chuan thudik tak kan khuan ron khosak dan zong chu han soite se thudik bak chu belemo paile zep thena omani chuan kan dim lawang cheu ti in chong sai chu lal lei kapuya chuan han phi cholop maya heti lai hian nu ho an fapa te mel ru ka lo zong reng muzo si lo te chuan ngai thalo zet hian noilam bi inan mit tuyan lo hru zau renga lal fapa chong sai chuan hoipo hoi chuak thangam lo chung hian thing sen khuan va khosak dan zong chu soi chuak ta veka soi reng angma se angam lo chala chila nom to miaw wangin soi lo theini ta si hek lo le soi re lai ania hela tuma piang la chuan a hnung lama chuan a eule or thin si ani chong sai thu soi chu pa si puilal tin lalan a han remeu chu thin rim na tuk chu tho hluta rang takin man tu te chuan lo nem thule nokin thin rim osai hlok chung chuan chong sai nung tlak poini nek lo hi khoi nge ka chem pui khamin han peteu keima a hring tu nge hian a lu hi kan la teang atu chun hian nge mo heti takai chapo ini khualo mai ni I farnu te chui lo zuari ni lo da khama mo nung ve reng tlak poini nek lo hi ti in soipo soizom lei thelo chuan a tong khur hlokloka ama lalpa vek chungoi datin ka khobuan chak lian hrangala nangma wangin ka chan bok tu in ti nge lian hranga lu la tu kha chong sai heti khoparil rupiang sual tur hian tu nge I chun phiang sen ni aron ti zom le ta ton mai chong sai ala chuan pa chu hlau to big heksu nangma chhunin ani kalo pian ni kala khum lo ma che ni hi lian hranga kha keima wanga boral ni lovin ama chou chu nge ni e ente lalpa kan khotluk chiat na bul chu nangma ini sin diklo takai en kol le an dik na po mu sak du lova ro sumi it wanga kan khuwa tanga chuak ta te khan ni hi tu na kan chunga hriam lek tu te hi lian hranga lu la tu po pasal tha do nging lova fa pa tlang tin thang pasal tha tlang pelange hi ni e ati ve ta si mai le chutia an pa fain cha chu chumi puite chuan an ngai thla thup maya pasal tha za chewa chuan an pa fain nial na chu du tok tur lo shilin khoya nge rang chu male tai vel chu nom le tuna chung mi te chukan hne nen ron hruai lo ani chuan tar chak lo le nu nau ti lo hi chin vain kan that mang vek nge yang cheu mi sual le ko mo bol lo chu kut thak cheu kan chak kher lo ania fiak thaka ron ti le chuan pasal tha zalira le lalfa pa saingur chuan pa upalam lek to pani ilal tual chara chuan an ron nem thunok maya chung mi te mel pasal tha tlang pela le zachewan an han muchi mai chu thin rim luat wanga ha chang thial rop chung chuan an mel tur ngun maya lalpa tin lalangei po chuan chuti em a thing sen pasal tha pani an thin rim chan chu hre chiang bi khau lo lal tual zola chuan tlang pela chu trum thathavin khon bol upa tai vela chu chhir zot maya atlu tur chu samziala po tholop pa chuan leika pui tlang sanga chuan a the chho vok maya
valu pa le pasal thadang po chuan pasal tha pahnih za cheu le tlang pe la thin rim chevel chu tha thiam tak hian an lo thlir thap maya pasal tha tlang pe la ti ang deuh bok chuan pasal tha za cheu po chuan rang chhuma chu lo ti ve in lal lei kapuyan pahnih an the kai hnu chuan an ni pahnih po chu thin rim luat wanga meng ling hlar mai le thakhur dot dot chung chuan an ding fel ta thena chuta valu pa ro chu churon in rol vatin kan pasal tha tlang pe la hi he si pui khuwa thin achin hriat lo bo hlen ta pasal tha do nging lo fapa khani in pasal tha za cheu hi puthang ruaya pasal tha do nging lo thian pa khani ve thunga tuna pasal tha do nging lo thi dan dik tak le puthang ruaya ram tuile lo chan khai lo ngai thlang u ti in khon bol upa tai vela le a thian pa sang chuma chu amel kho ta to maya eng ang point soi hre ma se soi lo thei lo din huna din tak sia wang chuan hre tak le nial ngam si lo chuan khon bol upa tai vela chu ding ta trui truya pasal tha do nging lo vete nu paron pem lut kha anma ni an felin ani la aum hlot atang khan sa lak thei mai ba ka karlova kan khomuan tu ron ni ngal ta zar zar maya du sak tlak reng ron kho sa chawin kan lalpa la ina du sak na ro ke aminga kho pasal tha ve chumin ron khum ne ngang maya kaming that na tur le lan sar na tur nge ya po chuan ama lang ta zel mai sia lalpa la in kaminga lam thin aya khan pasal tha do wa minga lam ta char char boka ke ril ruwa chuan lom puya lo du sak ain kaming that tur min lan tu ani khalang sar fe jok tamaya amai ro chu lalparil rusuk thlek ken khan engti kong poinani kha tranjok don tila ka sereng boxi film khur taka ve thlemin artal dan chikha chom hleinem ti changchoi chuan ka fin kherek ka chuata a pasal tha dowa chu zoi zoi thiana siamin ka komnel ta tial tiala anila paril rutluang tak mailo ni in min lo ring thlap mai sia khokhat pasal tha kanin kom ngei lo kanin erani chuan kan ding chuak ngai lowang ati nge a chuti kar ero chuan anu pui pi jam ko ki khan engma soi chuak lo ma se min ringam zan lo ani ti chu mit menga khan ka mule zau thin a sei lutuk lo nan kai toy tai la chutia in kom zel chung chuan kei phei chuan thian sabeng hial ka hle kho nu ta fowa ani ero chuan a thian sabenga tan chuan a thi ni thleng khan puthang ruwa kha vuan thung ani afanu chongpui ron pian chuan a lom berbera tangin keini chung chuan kan thiam tokin kan domin kan boi pui ve hle a afanu la chu thang duangin a mel tha a mitin loma hlo em mai si chung te mai po chu karil ru hel tu atling ta zel maya hunrem chang melaka nga chung kharei hi ka van ti tak em angoi hlek chung po chuan a ngonga chempui chuan a ron tai thap le tak thina trum khat chu thian pa thang ruwe tel lowaram wa pui tumin ka thian te pani rang chu male ro tanga chu somin ka thil tumruk po chu ka hril vek boka ama pasal tha dowakan wa som chu alo phur em mai le ngala anu puero chu meng hnuai rai hian alo ngui deuh bar thunga tuk thuan bar khama kot chua kan pan khom chu bei seilo takin thang ruwe hi alo som ve chu ni in pasal tha dowa fin hi chu ka khal thei don lo ani om mange kati wang man hial maya ani la chuan tuk dang ang lo taka chongpui nu na tha dan te chu soin a thian pa thang ruwe chuan ngai that lo mel deuh hian a mel ta wang maya ama pasal tha dowa ber chuan phur zetin kalarota zan khat lek ria tum kan ni na in atul chuan zan ni poni mai thei ti in kan chung te chu kan hril sa thowa kan ramba na tur zo pui ngo zum te tlang hnuai chu chun fak ma fe a thlengin chang el na mangin buk kan siam sok soka ka thian te pani le thang ruwe chu bu ka lo oma thil trul lo ti turin kan kalsan ta a ka thian te bula chuan thang ruwe chetla lo bi ngun turin ka cha rudiam boka keini pani chu chome zongin kan chuak ta a sa ala tambok nen kan wana tur chin in samin kanin thena ol sam fe hian sakhi ve ka pin buk chu kan thleng rol le deuh tho ani kan wana chan chin soi sakhi sa pu chunga kan rik bor lai chuan ka thian te pani chuan zo pui lui kan buk thlang dewa chuan sakhi ko chung chun lo su ve thunga
dova chuan navawa na thlang loka chuan ram phar thatak le sanu chiar nuk mai mu thu soin atuk lama wa na tan chuan kan hual ru takhiawa lim taka zanria barin sakhi sa po kan rep then nual boka atuk zingkara kele dova chu sapel tura chuak le in ama tlai kan in thenna bok chuan in then le in ani chuan a thanglam chu panin akal thau thawa hemini hi kan hlotlin chuan zan riak lawa hon le mai kan tumni ani tabok nen karil ru chuan rem chang tapru rangin ka man mo ru hle aruk thei ang bera dova nu chu chui kualin ka zui ru ta a thanglam hla deuh taka zol rai dup mai to pa chuan loading wang wangin pasal tha ti taka ka thom la alo hreman sia kan va naram ka bo thu sei chung chuan a bula chuan ka wa chuak ta hlola engwanga ding vung vung nge ni ka hre ta chia mai adin na chu zol kin ni to in a hnuai mai chu kham oi zet mai hi lo ni thut maya chumi ka mu chuan ka ril ruwa ka tum chu hlen ngei hun ni in ka hreta a vak zui mai lo ti ti puin kan silai tung meu chuan Bible zu kan siama kham hnuai tanga thli fim lo tho don pa chuan kham chan chin te chu kan soi du na a kham om dan vel te chu bi chian tum ni om tak hian ka thlek vel ngil boka ka din na ai mora chuan dova chu ron dingin kham hnuai lam bia dova kun lai tak chu ka thanei topin kanam tawak mai ani tuma min hmu anom loi mo ka ti lain kan pia maya chuan thang ruai chu lo lang ta hlol maya engma soilo ma se ka thil ti chu hreman vekani ti chu kaman chiang hle mai chempui vai ri fu ron chu rual chuan khon bol upa tai bongalu chulal tula chuan a thlok thanola karlo ataksa po chuan tual char chu deng zui dot buka chumi rual deuh tho chuan rang chhuma po chulu nei lo chuan lal tuala alet thlatop buka lal lei ka puya om ve ho ham hai lutuk la chun hoi ka ho hloma chuti em atlang pela truan tha chuma kan ti tak zetani a chempui vai chu lai mu manaloyan om tlat lo chutian buai deuh thut lai tak chuan lal in chhak lampanga thil chezeu chulal fapa sai ngu ra chuan mu manin a thian te bo thluk tum chuan a in herwata a in herme ka bo thluk ma si chuan silai ron puak dotin lal fapa sai ngu ra chu hnol roka silai ron rik na lam za chewan han en chuan mi pani man mo takaram lampana tlan chemek chu mu man chia sai na bo thel tak pasal tha tlang pela chuan a silai chu tin po tin thaman lo hian ka puak zui thora mi hring na tur thom lo chuak rong rongin za chewala in thuya ma chuan za hlira mi pui hnung lama tanga silai ne na lim chuak puat puat chu mu zui zata chhak lama mi pakhat tlan mek po chu tlan rei lo kher mai tlan zui rual lo in za hlira chuan amal pui ru aka tlia sak miawani za chewale za hlira amunan han thlen chuan a tuama ma chun lo thilawa dim na chete ma nei lo chuan an ke a manin mi pui om na lama chuan a hnu ngat hian an ron thing tlon hnu thladot dot maya lal lei ka pui lal fapa tlubok khup ngut mai tlang pelan han mu chi chuan mak tilu tuka thing thirop chung chuan au tur tura bolpu ti in si pui bolpu pa upa ve to lampo churon thleng ngal satin lal fapa chu han en zungzunga lal fapa sai ngur la chumi thi ang main engma hrelo le thok po thomu mal lo chuan atlu zoi reng mai sia pasal tha tlang pela chuan thu chil ran chung chuan lal fapa thota che saya sailulian thoro ti na soi nok noka lal fapa sai ngur a che tak mi lo wang chuan pasal tha tlang pela chu ding chuak thutin amit meng mei al tluk don a sen room le meng a deuh ruai mai chung chuan a chempui chu chu vutin lal lei ka pui atang chuan a zuang thathuta lal tual charan ron hnu thlen hlim hlol pahnih te chu dim na le tim na telmi lo hian a han har lak ta hloi maya an bul hnai deuh ho si pui lal fapa le a thian te chu beizuin lalpa tin lalalu chu thlok per le nola abula om khon bol upa ho ma chon le don lai tak chuan zahlira chuan ron ku thlu topin a chempui von na ban chu chelbe sak thei ta shama pasal tha tlanga thin rim la re si lo chuan hlirbong thote hlirlulian min thate ka han mau sam fai vek te ang alati cher maya valupa le pasal tha ho po in zahlira chu ron pui vatin
pasal tha tlang pe la puin chet zui tum to lo chuan a tha dul ve ta ruaya amit mengero chu en reinga man om ho lo mai nu nau ho la trin bi kheksu rap tha kan tile tuk chu then rol chu a trap bok nen an mi pa ho la tu ma che changam om bok heksu lalfa pahliam chulal in chunga zon lu thuain bol pu chuan a en kol wat wata saingura hliam wanga engma hrelo let reng mai kha pasal tha tlang pe la hian a thi emoti man kha nia hliam na tak tur ma ni se thi zonga thibik em love valu paro chuan pasal tha tlang hne na chuan kanau ril ru fim tak zelin le I thian pa poin hliam na tak tur ma se chel takina tur fan ania har po har don tong chol ha dam ta che dam da pa ti ta ka chuan pasal tha tlanga point thola khap pa chuan amit meng thisena tui hal ni om fashana sen khui mai po chu zoi ron zia om chho zelin ngai ron ole tranta in thla shun mel taka thian te chumel kualin lalfa pa chuan pial ral min pan san tai mo ka tia kain su man ngang lo ni ti ina meng nuai taraya pasal tha in thiam lo du mata che an phu to kan mu ni kha pasal tha za chewa chuan lo ti fel thena lal tua zola pasal tha tlang pelan har lak tak hloi mai pani pasal tha tlang a tha tuma silai ron kap tu chu tu dang ni lovin khon bol upa tai vela fa pa upa berlom kunga deng ria pa chulo ni rengin an pa fa an ram chu hlana an khuain runan lo tok chu kho chunga lu chil mai lovin na him chin atangin an lo thlir ve rengani khatia apa thu soilai pasal tha tlang pelan luper nola han vai khan pasal tha tlang pela chu tha ngei tumin ron kap ta aloni lalfa pa saingur khan an chetla khalo man zuain engma soina mana om to lo wangin a thian pa chu chan him ngei tum han bo thluk tum ta ania a thian pa la pachak mang kheng ti taka alo tlumai si lo le silai muron wing chuak to si chu lalfa pa saingur nunglam chuan lo dong fu ta chi mai ani valu paro choron ding chuakin mi puinu naw le tar chak lo ho khoen tum lo thu le an sual man te la tha tak te ruang chu seng hoi turin si pui tlang wal dam ho chu han hrila tuma ko mo bol lo tur le ko mo bol luan omani chuan he khuwa hi lu zui tlak lowan ram vek tur thu soin mi pui chu trin fel tir ta a nu nawon trin fel ta mo tia chuan o hian chu ti taka ka chung te tham lo min tha sak tu chu tu po ni ro se in mal be anga mani chuan lo chuak sela helaya hian ngam le ngam chui hanin har lak loi mayang miang kapa le ka u che thei to lo lu nuam ti taka lak chau khaim ni ngam tok chu aron ti talo lo mai le chu chona o chuan pasal tha zai dam tlang pe la thin rim re mek churon kai tho le ta zak mai le rang taka in per tho au in lal tual zola chuan ading kak ta ha maya a chau tu po chumi pa ho nung lama tang chuan ron chuak chatin chutia ron chuak an khon bol upa la dam ho ten an han mu meu chuan te ko kalo ni rengin khon bol upa phir pa an ti mai thang chung nunga chuan khai te kok atok to viau lom ni voin tan chuan a tu lam ve po thi sena luang tam tok to e nang pasal tha uai thalam to be tan chuan pasal tha do nging lova fa pa chu rang luang e yang le nun na hi hlua in nuk dok zok mai te ti inangen ta tol maya nima sela te ko ka chuan chu ngen na chu zoma ne in huata ala ta hlawa kapa le ka u naute ka chung te min mang tum tu hi beilet ngam lovin kut kuang ku in ka thlirang mo nai lo mai ani emo ke mo hi chuan pial ral kan pan nge yangai to ani ati tlat mai sia te ko ka phur na chu zai chat thotin an phur na wanga akut ke kham chu han zimara akut phur na rek tuai vut chung chuan pasal tha tlang pe la chu ma chon ve ta a chuti lai tak chuan zalira chu anin kara lo tla zep thutin lompa nanga be tan chuan aneu ma ani kha kalo chok ve thungang che aron ti ta a pasal tha tlang pe la ero chuan zoidam rai le a mel ma pala kamit la son hlek lo chuan lompa alom ome apalu la tu chawa ke hi apalu la tu ngei chukani hi
mi doi zep tai vela chuan poi soi lo ka pa in ring lo lai be ngam tro ka ni ya ke ni an fa te ro chungam le ngam in ring ve in kanin be ve thuang chu ma ni nu te sapui la ka chan ngam lo hi mi pa chhir tlak po vani su ti pa chuan za hau si lo hian te ko ka ti thin rim bel tum ran chuan avanui lui saka chu thu zet chuan a tuma thel lo chiang nge mai thin rim meng sen room chung chuan te ko ka churan dok chuak phuta tlang pelarin ai dai na larang vele ngal ma se mi bik thing sen mi kol tlang pela tum ture ro chuan a larang tok tlat lo mai tlanga chuan lo tol sir zau pa chuan tran mun anin thlak hloka te ko ka hnung lama tang chuan a chem phek zong chuan hem ri thlorin kha ma ai te chin na ti pa chuan a chai kual pa renga ama anin be to na lama hliam te nau tur nual to te ko ka chukum lama alo u de uzok nen tlang pela chuan han chai kual de wa tumani ma na te ko ka thapui tho ron bo pheile chulo tol san le zau pa chuan a chem chulo vai ve fu a an chem ve in khak chu trek sokin nuai lama chuan pasal tha tlanga ke chu mai heklo te ko ka ke khai lai chu akar lo thai zau pa chuan a tol son le zawa te ko ka ke pen tur bahla pai khot lai tak chuan nung zang lama bok chuan a chem phe ka hem sak le in a hem zong chuan a chem chu han thai lek pa zawa chu tiang chuan tinawak du silo chai kual zelin te ko kala taksa tran mar lai ani nen ape matang chuan thisena chuak du em maya te ko ka pot lom la ina thin rim ta tak zetta atha zong som khoma awa bo le chi chutlang pe la lo tol son du mi silo nen chuan anin tok ta sia maya chem ve in dang to na in khak per sak lo pan tum lai tak chuan pasal tha tlang chem vai lo niam hretani ange te ko ka chem vai fu ta lo chuan a chem ken na ban rek zok cho vai bung ta mok maya te ko ka chem ron pertla po chuan a maya chuan a hliam sak ve ta boka te ko ka ban re ka tang chuan thi sen ron chik thotin a ban rek dom chung chuan a thing thita noka u te kok in pe mai ro tha kher chei ka cha khau lo nia ha huk chung ku tha mang vek ma upa tenan lo ser nga ya mi hring chung ko mang vek tu ni phei chu ka cha khau lo mai ipa khan ka pa khalo that kher lo ni se chuan tu na in chung ku le kan chung ku po lim takin kan la kho sa ho zok tu ra ni ya nun na hi hlua tu ma pek the ni si lo nei ro sum le ming than na hi nun na tha pa in mel mak na tla ka ni lo we te ko ka thing thirup mai chuk mel ran chung chuan han ti dap dapa te ko kala in an soi mi kol tlang pela ini tak zet chuan kalu hi la mai ro fu ka kim lo dam chung hun piang sula man ai chuan alo la ti cheu mai sia ni lo we tu na ikut khing mang point thil tam takila ti theya fanu fapa ila nei thei boka i thi ai chuan in nun khani nu pui fanau te ta ni la hlu zok nge yang in lam let na hun thai nei lai hian ka thu choi mai ro ti tak zeta pasal tha tlang pelana ti le ta ka chuan te ko ka po chuan pasal thanun zedik tak pu atong ani ti hria in akut bul lo lam thisan kai nuan mai chu pasal tha tlang lama chuan phar chuak vu in pasal tha dik tak chu ka tong ta chea khuanun mal som che in i chung ko le khotlang muan tu lo ni zelang che kapa khana tu ra dik taka sengani kha ti pa chuan a thowa anma ni in lampan chuan hoi kir to map lo chuan a pen sau pok poka anei turvel po lal tuala chuan siam tirin si puinula le rem changa piang chun phusuo suwa thingsen tlangwalan khotana nun hlan tu te po ruang khon na na hlat tham sia wang chuan an chip sam thau chula in mun khata uluk taka thlan lai nan phum ve ta zoka fere san hunani to a tuk thuanan bar zo rual chuan lalin chunga chuan khom thapin lalfapa saingur alo har hun chu ngak lel takin an thlir thapa pasal tha tlang pela phei chuan nama awang hetia hliam pui tur hian i ti hria in ain thiam lovin an lalfapa chutluk lo hle hian a in hria a ril ru po pikhop mai chuti rualin lalfapa hiaron har chuak lo ni vai chuan a thian pa le lalfapa ni bok hliam pui tur si pui lal chuata le reng mai chu thlir vonga a kianga chuan zahlir le zacheu po chulo ding ve rengin anom ve ni ti ro tlang pela chuan a hre hau lo thung
lalfa pa sai ngura bula chuan kun niam de de in zoi fia faksi hian a beng bula chuan pasal tha sai ngur thoto ta che zuti sapin adan rual lo hian pasal tha tlang pe lamit tui churan far zoi zoya